Dan keukuatan geutanyoe ban saboh nyan jeuet tanyoe tamanfaatkan. Peue dalam nanggroe, peue di luwa nanggroe, mandum jeuet tamanfaatkan saat nyan. Dan di segenap lapisan masyarakat pih bantu jeuet geutanyoe dengan tanyoe meusaboh watée nyan, geutanyoe jeuet tatamong dalam masyarakat, segenap masyarakat. Kan? Dan hai nyoe ka hanco di saat bak watée na pimpinan-pimpinan level 2 nyang diamanahkan untuk peutimang, tetapi dikarenakan oleh geutanyoe ka hana lé meusaboh, ka picah, maka pihak nyoe merasa, na saboh pihak merasa harus dipeutimang keukuatan nyoe, dan sehingga ka salah rauh ijak. Ya, demi untuk buet nyang hana manfaat dan hana keuntungan keu bansa Aceh. Demi untuk jaga kekuatan, kekuasaan, ya, kekuasaan. Ya, jadi, cara lagée nyoe hanjeuet mulang, hanjeuet mulang, ya kan? That pih tanyoe tateupeue nyan saboh nyang rugoe keu bansa Aceh, tapi untuk kepentingan awaknyan, untuk kekuasaan awaknyan, awaknyan cok saboh peunutôh. Saboh peunutôh dan saboh resolusi perjuangan nyang rugoe keu bansa. Rugoe, that rugoe keu bansa. Sehingga uroe nyoe, lai thon 2005, sehingga saat nyoe teuboh watée sia-sia, hana manfaat sapeue, hana terarah sapeue, hana framework nyang jeulaih tanyoe bansa Aceh nyoe. Sayang na rugoe lah, geutanyoe ka lheueh tatempuhi watée nyang dumnan treb, 2005 sampoe uroe nyoe, deungon hana langkah nyang maju, tetapi langkah tanyoe nyan makin surot, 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 makin surot likot. Dan sehingga uroe nyoe ureuëng nyang salah guna kuasa, kalau salah pakai kekuasaan nyan, uroe nyoe malah dalam posisi nyang akan hanco cit. Akan hanco cit. Ya kan? Oke. Inoe su nyang keudua nyang harus geutanyoe tabeuet, dan mungkin nyoe jeuet tateumé reaksi atau pih respons atau pih peue tapeugah pandangan-pandangan, pandangan-pandangan, ya, daripada seluruh bansa Aceh. Peu kheueh na memungkinkan geutanyoe untuk meusaboh uroe nyoe? Mungkin. Mungkin, mungkin. Nyan saboh kemungkinan nyang lam lôn kalon kon buet nyang payah. Bagi lôn hana payah buet nyoe. Buet nyoe mudah. Mudah. Na asai tanyoe tapeugét saboh langkah phon. Tamulai deungon langkah phon, tanyoe akan tateumé langkah-langkah nyang seulanjut jih. Cuman, pakon tapeugah ata nyoe hana susah, hana puih, mudah. Phon. Dasar perjuangan atau pih kerangka perjuangan, ya. Tapeugah nyan buku perjuangan, kitab perjuangan. Nyoe mandum pihak mantong pakai kitab sot, pakai dasar sot, ya. Saban. Hana beda lagée nyan, apa nan, sosialis, ya, nyan sosial demokrat, nyan apa nan tapeugah lom, demokrasi barat. Oleh nyan, nyan sistem Islam, nyoe hana beda. Jadi geutanyoe hanjeuet geutanyoe taklaim bahwa ureuëng nyang taklaim nyan takheun, nyang takheun, atawa geutanyoe tapeugah bahwa ureuëng nyang na padum-padum boh hon nyan, ya, jadi na cit nyang ka isé, nyan hana takira, apa? Hana takira nyoe nyang mantong golom isé, nyang mayoritas dan seluruh masyarakat Aceh jeuet teurimong. Dan meupaké atasot. Jadi meunyoe tameuduek, ada nyang ka seuleusoe. Nyang ka seuleusoe. Hana payah tabincang lé, nyang hana payah geutanyoe tapleuh lé persoalan nyan. Karena nyan mandum na keuh meunumat bersama. Meunumat bersama, ya kan? Kaya nyan perkara-perkara yang lain turunan daripada dasar nyoe, bendera, lambang negara, oleh nyan pemerintahan, apa, politik pemerintahan, sistem Aceh ukeue, secara dasar jih hampir sama. Oleh nyan, perkara sejarah Aceh.